Helo, Osian ma o gwmni Go Iawn. Jyst yma'n rhoi bach o flas i chi o'r hyn i wneud gyda taith antur amser sydd wedi cael ei ariannu gan Cronfa her ARFOR. Dewch i ni gael pip bach. Felly, yn y daith antur amser, byddwn ni'n mynd mas i ysgolion, bydd y plant yn cael darllen y llyfr newydd sbon yma, y fideo diogelwch, a wedyn ni yn dod draw i'r gliniadur ac yn mynd ar lwyfan dysganet a'n dangos i dealltwriaeth nhw o'r stori wedyn ni gan ateb rhai cwestiynau. Felly dyma un esiampl o'r cwestiynau yma. Wedyn mae hwnna jyst yn dangos, maen nhw'n gallu dangos bod nhw wedi deall y stori a deall beth sy'n digwydd ynddo fe. A wedyn nifer o wahanol weithgareddau byddwn ni'n mynd trwyddo yn ogystal â'r gêm yma wedyn ni. A'r syniad gyda'r gêm wedyn ni yw bod nhw wedi deall y stori a maen nhw'n gwybod beth mae'r cymeriadau yn ei wneud yn y stori a maen nhw'n gallu ail-greu'r sefyllfeydd ni. Felly un o'r pethau cyntaf mae eisiau'r cymeriad i wneud yw mynd i'r cwt diogelwch yn y cefndir yna, ond mae rhaid nhw fod yn ofalus achos bod rhywun dyn nhw'n helpu, mae gwarchodwyr yn bytu'r lle. So sa fi draw, gwelwch chi, mae'r gwarchodwyr ddim yn hapus bod ni'n mynd o gwmpas y lle yma. Ni hefyd yn gweithio ar becyn Harlech sy'n gweld y cymeriadau yn mynd i Gastell Harlech nôl yn 1404. A dyma rhai o'r cymeriadau hen a newydd fydd yn ymddangos yn y stori yma yn Harlech. A dyna ni, bach o flas i chi o'r hyn i ni'n wneud gyda'r daith. A diolch yn fawr eto i Gronfa her ARFOR am gefnogi y prosiect arloesol yma.